Helo, bore da blant. Gesiwch beth nath ddigwydd wythnos diwetha? Ges i pen-blwydd fi. Nes i dathlu pen-blwydd fi yn 100 oed. Na, dim 100 oed. Oedran fi rwan ydy 238 rhannu fo 7. A ges i 2 cacan, a ges i anrhegion, a ges i parti, a ges i dawnsio. Ac hefyd ges i lot o cardiau pen-blwydd a negeseuon ar fy ffôn i ar fy mhen-blwydd. Ges i cardyn yma, yn deud gobeithio gei di ddiwrnod wrth dy fodd a gobeithio gallu gweld ti'n fuan gan Amanda yn y capel. A fan hyn, cardyn yma yn deud bod yn caru fi lot fawr iawn gan mam a dad. Mam a dad yn caru fi. A fan hyn, mae cardyn digri gan Andreas a Jenny. Dyma fi yn chwilio am dŷ mawr, a dwi'n deud y fan hyn, oes yna garej? Yna digonedd o lle fan hyn I fi fyw. Lot o cardiau. Yn y darn o'r Beibl nath Emyr ddarllen, sef Ioan 14 adnod 1-14. Mae fel cardyn nath Iesu sgwennu I ni. Ydych chi eisiau gwybod beth ydy'r neges nath Iesu sgwennu I ni? Mae'r neges yma lot gwell na unrhyw gardyn arall. Go iawn, mae Iesu wedi rhoi I ni yn lot fwy gwell. Mae'r neges yn ofnadwy o bwysig a ofnadwy o werthfawr. Dyma be mae'n deud. I fy annwyl blant sy'n credu ynddo fi. Peidiwch â cynhyrfu, peidiwch â bod ofyn, neu'n upset, neu'n poeni, oherwydd, achos 3 peth. Achos fi ydy mab Duw. Os da chi'n credu a nabod fi, da chi'n nabod Duw. So mae Iesu yn mab Duw. So dim rhaid I ni poeni. Mae'n mab Duw. Yn ail peth, peidiwch â gofni neu poeni, achos dwi am eich nerthu, am ateb eich gweddia ac edrych ar eich ôl chi. Da ni ddim ar ben ein hunan, mae Duw yn mynd I helpu ni. Mae Iesu yn mynd I helpu ni. Ac yn olaf, peidiwch â ofni neu peidiwch â poeni, achos dwi di paratoi lle I chi yn y nefoedd. Mae'n dyfodol ni yn sicr. Does dim rhaid poeni ar ôl marw, achos pan da ni'n marw, da ni'n mynd I fod efo Iesu yn y nefoedd. A fi na'n poeni yn y cardyn yma, fod na ddim digon o lle I car fi. Wel, dim rhaid I ni poeni os da ni'n Gristnogion, achos mae Iesu di gaddo fod gyda ni lle yn y nefoedd gyda fo. Achos fod wedi mynd ar y groes drosta ni, a fod yn caru ni lot fawr iawn. Peidiwch cynhyrfu, medda Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn Nuw a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le I fyw yn hyf yn had. Dwi yn mynd yno I paratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd I ddod yn ôl, a bydda i'n mynd â chi yno gyda mi, a chewch aros yna gyda mi. Ioan 14 adnod 1-3. Sialens bach I chi I orffan. Beth am gyda paent a siswr na prydstick, beth am neu cardyn enfawr a tu fewn i'r cardyn sgwennu adnod Ioan 14 1-3 mwyn I chi gofio be mae Iesu'n deud wrtha ni.